Magaye kuboma kuchitika move ya ball kwambiri ndipono I think imeneyi ikhoza kuthandizira mwina make kusintha zinthu. Okay, kuchoka kunduna uja oyang'ana maboma ang'onoang'ono akunena kuti akufuna Athane ndi kuti ndi fans yosiya Katangale ndipono aono zonena kuti awa mwina make tithane nawo tingosokoneza system yonse amwene kuyipanga destabilize kuphwasula zina zilizonse zidzati makamba zidzakuti kumakhothe kufunikanso zimenezozo ndi aphwasulano motani weza kuphwasula china chilichonse ndi kuti ndiwachosonso ntchito anthuwo kodi anthu osaluza ntchito zawo ayi Phiri ayiphika bwino kwambiri plan imeneyi kuti mwina make ithandize mbali zonse komanso ikonze zinthu ndifotokoze bwinobwino kunena kuti Katangale ngati amachitikanso kwambiri kopsa kwambiri kumakhala ndi kuti no kuma district council kuma Makhonsolo athu mu dziko muno chifukwa ndalama zija za CDF zijeti zimakafikira kumene koko ndi kumene koko ndikumenenso nthawi zina sakama ziponderera kwambiri kusokoneza zinthu osatiru anthu andale ayi komano anthu ogwira ntchito kumene koko ma civil servant anthu amene no olandala asinthe chipani chisinthe cholamula anthu amenewo amakhalabe komweko kugwirabe ntchito iwowo ntchito yawo adzayisiya akadzapanga ritaya ndekuti kaya ndi zaka zingati akugwirabe ntchito kuti kumene koko anthu ake ndi amenewo amene amasokonezanso kwambiri chifukwa muzonena kuti oloti sinthe ulamuliro motani za Katangale zimapitirirabe kudaboti ndi chani chimene apapa sitikuchisintha kuti mwina make Katangale yasatani azipezeka kuti nakungopitirirabe ndiye kuti ndizani fanzi chogwira ntchito cha Phiri ndi system yawo mene imatulutsira ndalama anafika nazo pa ukathyali kwambiri akuti ndiye kuti kuzitsata kwambiri mpaka anakhazikitsa system yoti tikapanga zonse apatikabisapo motere anthu sadzadziwa akadzafunsa zoti tidzabisa motere uku ndalama zidzalowa motere kuzimakatuluka fanzi yake ndi imeneyo ndi ili ndi cheni notsopano kuchokera kwa mabosi mmwambamo kudzafika ndiye kuti mpaka napansi pa anthu amene amakatulutsa zinthu pa ground onse ndikuti amalumikizana ndi chili ngati chisystem tsopano mwaona Katangale chili ngati chisystem ndino kuthetsa zonsezo ndikuti ndikuphwasula chani system ija bwati mwanda kuphwasula system ija muono zonena kuti olo mutasintha atsogoleri amangobwera wandale pamwamba penipeni apo komano samazo system yonse imene imapangira opaleti fanzi jemangopezeko zoti kuti kupanga za Katangale nawo kulingalira zimenezi Phiri analingalira zonoti yayi apapa tisinthe tipange reform tisinthe ndikuti maofesiwa kusintha kwake nkosavuta tichotsa anthu ogwira ntchito kumeneko koma tikachotsa ndi ntchito ndikuti pamenepo tikhala ngatinso nditani talakwiraso mwayiona fosizero wakatangale weniweni nduti apa amenenso akatangale nduti onse tikhala ndikuti kwenati chonse wina aliyese pamenepo ndikuti anthu amene ngosalakwa akhala ndikuti akufera limodzi pamenepo collateral damage mwayiona kuthana ndi izizi tipange zonena kuti bwanji inoti asintha anthu wa Makhonsolo tamwaze sinanga anakhazikitsa ka system nkulumikizana bwinobwino ngati ali khonsolo yakulilongwe ndekuti ino amene owana akulilongwe wamadziwana Mr. uje amagwira gawo lakuti auje amagwira lakuti tikaba dola apa apena amakazilandira ndi wakuti ndi amene amakazipanga kafa ndeti amwaze anthu aja osati azigwiranso ntchito kulilongwe ya tiyambenso pano kapanga transfer Mr. Bandao ndekuti woti avunge ndekuti kunzimba a Mr. Ejeniwo kaya ndi a Mr. Phiriwo amenewo ndekuti tavunge ndekuti akagwere kudedza uyo Jen wa finance uyo amene timuchotse penepo akagwere ndekuti kaya ndi kunzuzu winayonso uyo apite kuluchenza kuthyoloko ndeti akuyimwaza system ndati anthu ayakamwazikana mwayiona ndekuchako akakumananso ndi anthu enanso kumene kuja osiyana nalatu oti tisanayamba agwiranapo ntchito sawaziwa akangokumana kumene kuja kukayambanso kugwira ntchito mwayiona kumene kujaso faso ikupangidwanso ndi transferso kupitanso kuti yakuluchenza kuja khonsolo yaluchenza ikupangidwanso ndi kuti transfer kuvayanso ndi kuti kaya ine kuvaya peze kuti kupita kaya ndi kunkhatabe mwayiona ine kuvaya ndikuti kunzimba kumwazidwa fazi yakuzimba kuja sakuyimwaza sukuyipirisa kandi ku Blantyre ine kuvaya ndikuti kunsanje uko mwayiona akapanga choncho ndekuti apezeke zonoti no ayisinthiratu system ja mwayiona fakati namba kunena kuti magaye I think ni move ya ball how I wish movie itakhala successful ngati thandizireko mwina make kuthana ndi za Katangale maka Makhonsolo meneso mmatipatsa mantha kwambiri zochitika za Makhonsolo menemo kuti anthu amene wawa ayayaya ndakatangale kwambiri ngofunika zoti atasinthidwa kumeneko system ndekuti kulikilinidwa nawo chomwe chikuchitika ndi chani muona zonoti akuphwasula system ngati panani system yakatangale kulilongwe khonsolo ya ulilongwe ndayakhala iphwasula pamenepopo
fans yosikhala yapita apo pabwera ndi kuti fans ya new one fans yonso ndi kuti zambe ku build system mwina zingatengereso nthawi mwina kuti ayambe kudziwana uyu ndingakhulupirira uyu sakandipereka uyu chani zinu ngati zimene zozo mwayiona wina isazikhala ndi kuti he's on his guard ndi mulonda wake amwene ndikapanga movie ndimuuze uyu sindumudziwa oti ngwantima orana akhuzukana mwene ndeti mwina zingathandizira kwati tikupanga fix zinthu zina ndi zina movie ya bo kwambiri ndeti ukambaro za makhonsolo onse mudziko muno makhonsolo okwana ndi 228 kukhala kukuchitika zimene zizi movie yabwino movie imene ingathe kukilina zinthu kuti mwina make zinthu ziyambe nokupanga flow chifukwa amabviziko zonena kuti tikupitisa misonkho jendrama zizikupita mwe koma zimakakola pena pake somewhere somehow zimabviziko kuti zutayikira pena pake pamenepo fake magayi simunganene zonena kuti feyo since nthawi imene tinapeziko kuti tatenga democracy tayamba kuzilamulira tokha kaya ndi machani kaya ndi 2000 kaya ndi chaka chanji magezi kuchoka nthawi imeneyo nthawi abakire mulusu zafika panopa ifeyo misewu yathu no kumene timakhala izikhalabe yokumbika chonchi koma ndi kuti fans je kulandira CDF magayi ndi zona zimene zozo akulandira ndalama mungatukulire kudera lanu kwamba nthawi imeneyo zaka zingati magayi zaka zochuluka kwambiri tweti zaka zochuluka kwambiri tikutikulamulira abakira acha ndikulamulira temu yawo yoyamba yachiwiri kumaliza kusabwera bingu kulamulira yoyamba yachiwiri kena kucha Joyce Banda kuzayilandirira kuzayimalisisa kubwera apita mutalika kulamulira temu yawo ijo yoyamba ija kusabwera acha kwena alamuliraso temu yawo yoyamba apita mutali kusabwera zalamuliraso temu yachiwiri magayi tizipezeko zonena kuti misewu yathu inakalibe chonchi ya magayi ndi nthawi nake ndi matuko kukayenda makamaka madzulo ndikamaliza kugwira ntchito ndipitidweko kamphepo nawo ndimapita msewu wina wake timati wopita ku 6 miles ndi kuchoka ndi kuti kwathuko kukafika chakugologota kukafika ndi kuti chakufupi ndi ku 6 miles ko pakatikati ndi kuti palino pogawanikana dera linalo ndi kwa Anasetembo dera linalo ndi kuti ndi kwa Ulemu Msungama nawo kwa Anasetembo kujanabe zikura nancho satala kumpanga branch kuchoka mwemwani pa 6 miles penipeni kuntaya ndikuza ukhotesa ndi kuti kuvaya nawo mpaka ukafika nawo pena pake timati kumapita kwa Mtsinje unakakhota kuti ukatuluke ndi kuti kuchano ukatuluke chakungwenya uko ndi kuti sewu chomapiririrabe usanakhote apopo ndi kuti ziku zono rumapiririra kuti ukaombeno tsopano ku area 23 ku tanki kapena ku 23 kweni kumene trading magayi misewu uno pamene unadukana pacha pamene unakhangati kupanga branch kuti kupita nonso pano kuchani kwa Anasetembo akudulano dera lake ndi kuti kukuku kwathu kuno sopano Ulemu Msungama sanapange kuno twala guys kuona nsewu umene wakumbukira amene imene mayenda kuti koma nsewu amene I think these guys are not helping us tikuzopezeka kuti region 5 years iso yapita tilisungama iso rosapanga soro nsewu magayi CDF ije kuvaya kutino situzuzona magayi kupangira chani alisa nakaone sizuzonena kuti mwena make akozako misewu ngati imene yoyo koma we are talking about years Ansungama wasanabwiri kunaliso ndi kuti ma MP enaso they failed analepera kupanga atala kubwera ndi kuti ndeti kukamba zinde ndi misewu yochuluka magayi kumakanjiro kumene ndakusiwa bwino kuti amene nde analira nkulira nkutopa nothing magayi misewu kukumbika kuti kumaita kudabwa M1 yemweyu pino ukatione ma potholes magayi fanzi yomwe mavayo kwamati kuchani kucha chakumpoto uko kuna misewu yakumene kwamati chiweta chati magayi not fair kuona dzimatope zokha fanzi kulepera kuti magalimoto abalasa serious CDF ija zokola patino ndramazi zokola pati somehow zotayikira kuma Makhonsolo ndi kumene kumafikira ndalama amene undamene apanga budget ma MPs zimakhuza amakangopita kapanga chani kaya mwina zimakhuza nawonso mwina ali mgulu akatero lomwero zimene zizi ndi zimene zimasokoneza nawo tikasinthano mwina kumene kuzingatithandizire sizoona kunena kuti each and every 5 years misewu yathu izingokumbikirabe ndikunena zimagayi nsewu umene ndikunenawo even kuti abweresolo chabwino chi tractor lo chijacho tsangopala chikatapita chizangoupala chabwino kulitu ma potholes zigwembe ndi zigwembe kumabwera no fans amene imanyamulano zimagalimoto zapalanki zija yakwathu komwe kuti yayi magayi tentingokonda ndera lathuli ndikunyamuka ndikupita no kuntaya kunena kunkukanyamulano sopano zinyalala zakumene koko ndikusapeziko ndikuzikhuthulano pamene pakhanga kuti mwina make pali chijenipo kwaona fans ndi kuti kufochula anyamata kukhuthula kuti ayi chabo tingoyesera kwa mwena ngamagayo even kupala kulepereratu amwene taya kampeni ali ndi vote lenini akudusato momwemo adusa momwemo ndithu ndi galimoto ndi vote liwe ulibe olo manyazi yayi
ulibe olomanyazi. Guys, we need the change. Tikufuna titaonako zinthu zizisintha m'madera mwathumu. Mbafa zachabechabe zopanda solo kuonesapo kuti zapangapo china chake. Nasetembo tikunena alisana mangako nsewu tikunena. Mwaioneri tikose kumauloza kusiyana ndi zake. Ma guys, and izizi ndizoona kuti zikukhudza ndi kuti madera akumenenga kale inu mmachokera amene mutimvera. Mukuziwa kuno bwino kuti how ma MP anu akulepherani kumene koko alephera kupanga zinthu kukomodani. Bwezi titapita patali tikanakhala zonena kuti mwina maka anthu awawa ndalama zimene zigwiritsa ntchito sizimatayikira pena pake. Ena ake samazipungula pena pake. Ndiko uzipungulawo tufuna tichonse system yopungulayo ndikuichonsa kwake nkumene koko. Move yabawo kwambiri. Mwina inu yotu mutangonesa zoti imene yatheka zingathandize dziko lino. Maso athu ali kwa inu tuone kuti mutipatsa zotani kumeneko. Akuti